dolrok agini bura burirok samani kokle kebuino ongkha jamanui no fano dakti manmani sei teruk manmani si kaham hinei in dolrok hinke khanai tongdi o video by paithak jora norni bagui interesting motivational story tui faijak ang hinke himni dolrok khanai nei lesiwano khoroksa borok belai ke ganang ungna musukjago rang puicharok beal kri ke tongna musukjago abagui bo salsa ke mutai no thangui sungui kha mutai rok nini aro a 10,000 boshor bwsuk kedeng nang hinei apro a mutai saka 1 minute haisi nangu hinei bini pore tewaisa bo a mutai no sungpika hinke mutai ning $10,000 nole bwsuk kwbang ungjak hinei apro a mutai sapika $10,000 no ke $1 hai ungjago hinei mutai ni a kok no khnaui apro ke a borok mutai no sankha hinke mutai ning ano $1 rang de reiman no hinei apro mutai saka in ruimano pia 10,000 bosorni pore wo hinei in dolrok norok bujiuni mankhana ang tamo sana nai omo sikon sa story phano jungno belai kotor phorungmani wo jung joto no je manui no phano dakti manna musukjago pia a samung no sakthari ke khai naiya aboni bagui jung bwkha bai thango haike a samung no yaka roirowo abagui dolrok je samung no phano bwkha logui puito khaiui khlai tongnani khaidi haike je nung salcha abono kubi no mannai hambai dolok no o video no paithak jora nai tongma bagui o video no joto tiprsa ne oro share khai ridi norok ni lakma pohor tobona bagui ang salbrum no katal video tubui tongo abagui o channel no subscribe khaina ta bokdi video no kaham nagjka ke like bo khai mano tei ani o video no nai tongma bagui norok no belai ke hambaya pharo dolrok